ni wedi cyrraedd y pinnacl fan hyn yng Nghylch y Moch. Ni'n nawr ymwylo am y pencampwr ar gyfer 2017. Liz Shanklin, Dylan y Byddwr, Phil Fawley, Prif Stewart a chyfar y chyfarwyddwr cynorthwyol y sioe. Naw ledd sy'n blaenau ni'n dweud? Wel, dwi'n credu ac mi sefau dyn ôl i'r hyn dwi'n mynd i ddeitha chi. Drwy'r sioed i gyd yn ôl ad ddain mynychu, dyma chi gasgliad arbennig o foch. Mae ganddo ni fridiau yma, wahanol fridiau, a mae ganddo ni arddanghoswyr proffesiynol, fathach chi ddweud, wedi cyrraedd Llanelwedd bellach yn y moch. A mae'r moch sydd wedi troi allan o yma, sy'n eisiau chi boeni dim am Brexit, mae'n diwydiant ni yn ddwylo pobl saff. Wel, Iesgob, na eiriau cadarnhaol iawn fyna fydd yr arddangoswyr am dyrfa gyfan fel chi'n gyfer hynny. Liz Shanklin, o edrych ar yr casgliad rhyfeddol yma o foch sydd o'n blaenau ni. Ych chi wedi'ch plesio? Wel, as well, y Phil yn dweud, mae'r safon yn uchel iawn y lenni. Fi wedi joio, ti'n meddwl, mwtio'r gystadliaeth yna. Achos mae yna gymysgiad o fridiau. Mae pob un yn just nedrych am wych. O, ambell i gymeriad mewn, ambell i gymeriad sy'n gwybod i meddwl mewn am ydyn ni. Da chi ddisgwyl gen dwy fenyw, de, mo'n cwffio. O, wel, Phil Fawley, newn ni ddim derbyn na fel dwy fenyw yn sefyll ar eich pwysi. Controversial. Ie, wir. Be ddych chi'n meddwl, Liz? O, edrych ar y dosbarth yma, oes yna ambell un yn sefyll mas i chi? Bod yn onest, mae yna ormod o ddewis mas. Mae pob un yn edrych yn ffantastig. Dwi yn licor, fel fi'n bias achos fi'n cadw Tamwys, dwi yn licor baidd yna a mae fe wedi ennill trwy sawl cystadliaeth leni. A fe o'r un o'r llinell y gwaed mwyaf prin yn y byd Tamwys. Achos dim ond handful o'n nhw sydd ar ôl, so mae'n neis i weld y range o bo yn dod nôl mewn i'r cilch. Mae Landrys gan Joyce ag Erallt Owens right yn y canol fan hyn. A'n cyndwyr o Llanelli, dwi'n meddwl efo? O Llanelli, ie. Mae hon yn edrych yn wych. A mae'n cerdded yn iawn, er bod mae'n cario lot o bwysau, ond fel oedd Phil yn dweud, ti'n sôn am hychod sy wedi profi ei hunan, maen nhw wastad yn tynnu llygad y beiniad, a mae hon yn bendant yn tynnu llygad i. Os ydw ni'n cael yr hyddyd i ddewis mochyn heddiw, rwy'n credu na amdano hi yr awni. Ac ar sawl yn union? Mae hi mochyn arbennig o dda fel mochyn masnachol. Ond mae'r rhinweddau i briety ganddi bob un ohonyn nhw. O'r cerdded i'r pen, i'r glust, i'r corff. Dwi fy hun, sa'n rhywun yn gofyn mi byrnu mochyn o safon, hwnna fyddwn ni'n byrnu iddyn nhw heddiw. Mae'n dasg a hanner yn dyn. Mae'r holl fridiau yn dod ben y byn yn y cilch heddi. Ych chi'n cytuno â Phil, neu yw i ddim orddi a gwein fyna? Mae'n rhaid i fi ddweud, mae Lopredinig yn sefyll mas. Chi'n jyst yn edrych ar ei twad yn cerdded i ffordd nawr. Y ffordd mae yn symud, mae'n mor esmwyth nawr. Hyfryd. So ni ddim yn becs yma'n brynu hon. O'n i'n brynu hyn brynu yn twad yn syth. A mae beirniad nawr yn ymgynghori ar stiwardiad wedyn ni, ydy fe? Ie, mae wedi gwneud penderfyniad. Mae e wedi gwneud penderfyniad. Sort o mas beth yw'r pwy sy'n mynd i pencampwriaeth a pwy sy'n mynd i gael y gil wobr yn awr. Allon lle o'r Rosette, ond dim ond un sy'n cyfri ar y diwedd, yn dweud? Ond mae'n fraint jyst i fod yn y pencampwriaeth, dwi wedi bod yn hollol onest, jyst i cyrraedd y pencampwriaeth. Yn digon am lot o bobl. Wel, braint yn hygoel i gyrraedd y pencampwriaeth, chi wedodd fi yn y sioe fawr fan hyn yn Llanelwedd. Phil, ble chi'n meddwl mae'r beirniad arni? Wedyn i wedi benderfyniad? Mae o'n saff o wedi gwneud i benderfyniad, neu fel allan hefo'r hibana. Ond fel hyn mae nhw'n licio sefyll o gwmpas, ond mae'n Cymreig, meddwl mi. Oh, wow!
to the Welsh people. Well, na gan lyniad, na gan lyniad, bendigedig yn siŵr i Ella Roberts fyna, a'r mochyn Cymreig fyna. O'n i ddeud y Cymreig y lot ar y Landres, ond... O, llongyfarchiadau mowr iawn i Ella Roberts fyna o Benthi. Wrth i fod, glychwch arni, wedi fodloni'n llwyr ar ôl wythnos caled o gystadlu yn y sioe fawr. Wedi mynd â hi, a mae'r Ben Campwriaeth yn mynd i Benthi. Yn siŵr fawr am plesio. Arbennig o'r Wch chi be, a'r bryd ni'n hynna, a'r bryd ni Cymru, yr unig le dwi'n teimlo bod ni efallai wedi cael y mochyn gorau un yn dod i'r bryg, a wedyn oedd yr hen hwch Landres, oedd yn Bencampwr llyna, wedi cyrraedd mynd adref o'r Gil Wobr. Na fi, wel llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw, a diolch yn fawr i chi'ch doi.